Diyos, maray nagas sa ito mga pastor na sintugang kay Kristo. Kita sarong banwaan ni Diyos, sarong mistikong hawak, banwaan ni binalukat sa sakal kan kagadanan, banwaan na pinapadanay huli kan pagiya kan Diyos sa paagi kan mga padi na pinaniwalaan nin katungdan sa saiyang mga karnero. Anisa kan Krisma, panginginotan kan sa tong arsobispo, tanda kan pagkasararo kan mga padi sa iya. Asin kita bilang banwaan nin Diyos sa saiyang ministeryo. Sa misang ini, an obispo minahulit dapit sa ministeryo nin sarong pagkapadi, asin sindagabos minabago kan sa indang mga panuga, naginibuninda kan sinda mag-ako kan banal na orden. Siring man, sa laog kan sa tong selebrasyon, an obispo mabendisyon kan mga lana, tanganing darahon kan mga padi, asin gamiton sa liturhiya sa bilog na taon. An misang ini, papamayuhan kan sa tong arsobispo, Reverendissimo Rolando Octavus Joven Tria Tirona, OCDDD, kaiba kan mga padi sa Archdiocese. Sa maugmang tingog, mag-umaw kita sa pag-awit kan himno sa pagpuon. Matindog po ang gabos. Thank you.
Sangaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. An katuninungan, mapa sa indo. Asin sa saimong Espiritu. Magkasarado kita sa pagdulot din pasasalamat, din hulikan balaog din pagkapadi. Ipamibi niya to na sa paagi kan balaog na ini, ang simbahan, pagdanay sa pagkaboronyog, sa pagtubod, paglaom, asin, pagkamuot. Mga tugang, iduko ang payo. Ako unta an sa tung mga kasalaan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin Santos. Asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi, sa kagurangnan tang Dios. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan. Asin pakatawada an sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maranatha.
O Diyos, linahidan mo ang bugtong mong aki sa Espiritu Santo, asin ginibo mong Kristong kagurangnan, kaugayang warasan na kaming ginibong mga kaayon sa sayaman sa nang konsagrasyon, maging mga saksi kan pagtubos sa kinaban. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay a sinagahade, kasarokan Espiritu Santo, Dios sa gabos to kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An emot na babasahon, nagpapahayag kan pagranganin kagurangnan, sa paagi kan paglahid, asin pagsugo nin sarong surgoon, na maranga kan sa iyang piniling banwaan. Hinanigun po niya to, an enot
na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An espiritu kan kagurang ng Diyos nasa ibabaw ko. Huli tanilahidan ako kan kagurangnan. Magbareta sa mga mapakumbaba. Sinugo niya ako. Magbugkos sa mga nalugadan ang puso. Magrukyaw kan pagtalingkas sa mga bihag. Asin sa mga pinintuan kan pagbukas. Magrukyaw kan taon nin karahayan kan kagurangnan. Sa kasal daw nin pagbalos kan sa tong Diyos. Magranga kan gabos na namumundo. Magpaugma sa mga namumundo sa Siyon. Magtao sa inda nin korona imbes abo. Nin lana nin kayagayahan imbes pagmundo. Nin manto nin kaumawan imbes espiritong tagalpo. Alagad kamo aapodon na mga padi kan kagurangnan. Mga ministro kan sa tung Diyos ang isasabi sa indo. Itatao ko sa inda ang iniposan inda sa katotohan. Asin makikipagtipan ako sa inda. Nintipan na daing kasagkoran. Mababantog sa mga nasyon ang sa indong kaakian. Asin ang sa indang mga kapag-arakian. Sa tahaw ni mga banwaan. Ang gabos na makahiling sa inda, makakamidbid sa inda. Tasinda ang kaakian na benendisyonan kan kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kuya, mag-aawit to
ibabayaw niya ang sa iyong sungay. Siya maapod sa ko, Ama takat Diyos ko. Po na sa kong kaligtasan sa kuya pag-aawitan sa kutangan ang pagkamarahayon ikaw. Itagabos inaapod sa paglingkod. Bako sanaan mga padi na nag-ako kan banal na orden. An inapod ni Kristo na maglingkod. Kundi kitagabos huli sa satuyang bunyag. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Hale kay Hesukristo, an maimbod na saksi, an panganay kan mga gadan, asin an poon kan mga hade kan daga. Namumutan niya kita, hinuhubadan niya kita sa satong mga kasalan, sa bagsik kan sa iyang dugo, asin ginigibong kahadean, mga padi para sa iyang Diyos asin Ama. Sa iya ang kamurawayan asin ang kapangyarihan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Uya, nagdadangadang siya kaiba ang mga panganuron. Mahihiling siya kan lambang mata. Sagkod ka itong mga nagtusok sa iya. Asin ipagmumundo siya kan gabos na tribo kan daga. Opo, amen. Ako an Alpha asin ang Omega. Olay nin kagurangnan. Na iyo ang Diyos. Ang danay, ang dati, asin madatong, ang makakamhan sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Evangelyo. Thank you.
an kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong Espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susuki San Lucas. Amurawayan sa imo kagurangan. Si Jesus nagpanasaret, kunsen siya pinagpadakula. Luminaog susog sa kinaugalian niya aldaw na Sabado. Sa sinagoga sinagtindog sa pagbasa. Idunuhol sa iya libro ni Profeta Isaías. Asin pagbiklad kan libro, nakuan niya ang lugar na nasusuratan kaini. An Espiritu kan kagurangnan nasa ibabaw ko, kaya linedan ako pagatod kan Ebanghelyo sa mga dukha. Sinugo ako sa pagharubay sa katalingkasan sa mga bilanggo, asinim pagpahiling sa mga buta, sa pagpatalingkas sa mga inapi, sa pagharubay nintaon na minarhay kan kagurangnan. Kalukutan libro, itinao sa katabang, asin siya nagtukaw. Ang mga matakan gabos sa sinagoga, nakaturuhok sa saya. Nagpun siya pagdaram sa senda, unya na utob na, ang kasuratan na ini. Nanadangog nindo, kansa indong mga talinga. An marhay na bareta kansa tong kagurangnan. Magumaw sa imo Kristo. Danay po kitang magtindog para sa pagbindisyon, huli kan libro nin Santo Evangelio. Pangurus po kita sa pagbindisyon. Matukaw po ang gabos, asin sa tuyang hinanyugon ang humiliya, kan sa tuyang namomotan na arsobispo. Diyos marahay naga sa indong gabos, mga tugang. Pakibati ang indong mga kataid kang Diyos marahay naga. Dahil nahagadol pa ang cellphone number. Batiun lang. Saro sa pinakamaugmang ginigibo o eksperyensya kang obispo, ini ang aldaw kang bisa kan krisma na sa loob kang misang ini namamatean niya to concretely ang komunyo sa loob kang simbahan. Sa misang ini nakakatiripon ang bilog kabanwaan kang Diyos, ang mga laiko, ang mga personang konsagrada, ang mga padi, kaiba ang obispo. Alagad ang nagtatao kang kahulugan or meaning sa pagkatiripo niya tungon yan, mayuman kundi si Kristo. Kita ang inapudang hawak ni Kristo, the body of Christ. Day kita sarong organisasyon, day man kita sarong asosasyon, kita buhay
na hawak ni Kristo. Kaya paagi sa obispo asin mga padi sa pagselebrar kang manal na misa, ang enot niya itong namamatean ang presensya ni Kristo ang halangkaw na padi. Diba sinasabi that liturgy is the exercise of the priesthood of Jesus Christ. Si Kristong halangkaw na padi, siya ang nag-eenot na nagseselebrar, nag-eenot sa pag-umaw pasasalamat niya to sa kagurang ng Ama. Kitang gabos, nagpapartisipar sa kilos, sa ginigibo, sa namamatay ni Kristo bilang halangkaw na padi. Kung kaya ang mga tugang, kung halimbawa ang sa tong isip ngunyan, especially sa tong puso ngunyan, harayoki Kristo, mayuman saysay o kabuluhan ang sa tong ginigibo. Yes, we are physically present, but we are not Christ-like present. Kaya nga, ang ubispo na inapudan para pangataman ang banwaan, ang padi na kaiba ang ubispo, ang laiko na isak sa buhay kang sidang pagiging mga disipulo, ang mga konsagradong personang nagpapahiling kiraren kang sidang pagiging masunod-sunod kay Kristo, kitang gabos, in its own charisms, nakikiisa kita kay Kristo na si Kristo ang nagtatao kang kabuluhan o meaning sa ginigibo niya tungon yan. Aram niya to, mga tugang kong mga padi, na duwang importanteng bagay ang gigibuhon niya tungon yan. Enot, ang pagbabasbas, bendisyon kang olyo, olyo na gagamitin para sa mga katikubinaryo, para sa mga naghihilang. Siring man ang pagkonsagrar kang olyo na gigibuhon o gagamitin para sa bunyag, sa confirmation, sa ordination kang padi o obispo, o para sa pagkonsagrar kang altar, kan mga poste kang simbahan. Ang sentro o ang personang nagtatao kang dynamism, power sa satong gigibuhon, ang Espiritu Santo. Kung kitangonyan, nagiging buhay na simbahan in profound communion with one another is Jesus, ang Holy Spirit, ang nagtatao kang poder, the power na ang mga lana makakaigwasid na kang poder para magkonsekrar sa mga bagay, sa mga tao. Kaya nga, ngunyan, mga tugang, sa pagtiripo niya to, ang enot niya itong sentiment o namamatean ang pasasalamat. We thank God for calling us together to be His church community, to be the body of Jesus. And we thank God for giving us the instruments needed para padanay niya itong magibo ang pagsukonsakrar ng bilog kang banwaan sa kagurangnan. Day na kita sosog sa Biblia, ordinaryong tao, we have become a holy nation, God's people, the body of Christ. Ngunyan mga tugang aram niya to, nang gabos na ini, nagibo dahil inapudang kita ni Kristo. Jesus calls us. Paagi sa bunyag, nagpapartisipar tayo sa tulong functions or roles ni Kristo bilang padi, hade, profeta. Pero aram din niya to, mga tugang, na ang kagurang ng Jesucristo, nag-upload ka mga ilang kalalakihan parang sinda, maitaw sa inda ang partikular na ministeryo para ikonsagrar ang maduwaan ng Diyos. Iniinapudan niya itong mga padi. Sosog sa sumurat kang Ebreo,
no one assumes the priesthood upon himself. It is the gift from God. Sarong balaog kang Diyos sa inaapodan niya. Kaya nga mga tugang sa atubang nindo, presente ang mga padre kang sa itong Archdiocese kang Caceres, sirimang ang nasa luwas kay Banyato in Espiritu para enot magpasalamat sa balaog kang pagkapadi para baguhon ang panuga bilang padi and especialmente ipahiling ang sa indang pag-andam na idu sa indang sadiri arog gayo katur arog ki Yesu Kristo ang marhay na pastor. This is what we will witness today. Ang mga padi magbabago kang indang mga panuga. Aabudan ko kamo mga tugang na laiko na ipamibig ang indong mga padi. Siring man aapodan ko kamong gabos, padi laiko, konsagrada, ipamibi ang idong obispo. Entonces, dahilang ini sarong selebrasyon kang pasasalamat, kang kumunyo, kundi selebrasyon kang pamibi. We pray for one another that we may be faithful servants and priest of God. Ngunyan gusto kong i-address ang sa kong mga tugang na padi. Aram kong nagkaigwa na kamong mararam makaraman sa teolohiya kang priesthood. But it is so inexhaustible. It is bottomless. And we will never get tired drawing treasures. We will never get tired drawing the waters, the sprinkling waters that will refresh us while we continuously reflect on this awesome gift of the priesthood, so overwhelming, given to us by God. And today, I would like to lead you to an inspiration to what St. Paul says in the second letter of Corinth, chapter 5, verse 20, Duman sinabi ni San Pablo, aram nyo kamo mga ambassadors for Christ. We are ambassadors for Christ as if God is appealing through us for reconciliation. I beseech you, through Christ, be reconciled to God. Mga padi, ambassadors for Christ. Si sayang ang mga ambassador. Ang mga ambassadors, they do not stand on their own. They are sent. They represent someone. They facilitate the thoughts, the minds, the actions of that someone who sent them. Mayo man silang identity sa diri ninda na nagtawag sa inda kang poder na humarap sa mga tao. No, it is given. They are stamped with. They are capacitated. They are marked. They are sent. We are ambassadors, not emperors. Mga tugang, what constitute an ambassador for Christ as priest? Enot ang sitong identidad. Our identity as ambassador ranges is rooted in the identity of Jesus. Kaya nga paagi sa ordinasyon, ina-assume niya to ang persona ni Kristo. We act, we live in the person of Jesus Christ. That is who we are. That is our identity, Jesus Christ. Our powers, nadagog niya to, the Spirit of the Lord has been given to me. It is the power of the Spirit. May igwa kitang kakayahan, poder. Sa inhali ini, hali ba ini sa satong sadiring poder? Sa satong sadiring pagkatao? Pakuman? No.
hali ini sa Holy Spirit. That is also what constitute our priesthood, the power of the Spirit given to us by God. And the third that constitute our being ambassadors, the more important is our heart. Identity is not enough. Even though with power, it's still not enough. What makes us true ambassadors for Christ is our heart. And that is the heart of the Father, full of mercy, compassion, love for us. Priesthood is an expression of God's predilection to each one of us. No one of us is worthy to be a priest. Kaya nga ang enot niya itong action in front of this awesome gift is to be humbled. To be humbled. Who am I, Lord? That you will not just call me and identify me and give me the power of the Spirit, but who am I, Lord, to whom you would implant your divine heart so that as priests, we are priests that loves, priests that care. So para sa sako, we are ambassadors for Christ, capable of reconciling the world with each other, with nature, because of our identity with Jesus, the power given to us by the Holy Spirit, and most of all, the heart of God to whom we participate, a heart that shares the compassion, the mercy of God. Our priesthood is not realized in our rituals, even in our ministry. It is realized in the way we live these three that constitute our being ambassadors for Christ. Who we are, what do we have, and what is it that makes us move on and alive. These are the things we have to look for, to care for, to cherish, to protect. These three. And then we can truly become ambassadors for Christ. Now what would be our response before this tremendous reality? Siyempre enot ang pasasalamat. Priests are meant to be persons, servants of gratitude or thanksgiving. Kaya nga, ang pinakatakulang kinigibo niya to, especially sa mga sakramento, ang enot na sakramento, ang Eucharistia, the sacrament of thanksgiving. And what do we thank God for on behalf of the people? Is it the special favors they ask for? Sa mga pabor, sa mga petisyon na hinahagat kang mga tao? Yes, but more than that, kita bilang ministro, kaiba ang banwaan, nagpapasalamat sa balaog kang bagong buhay na itinao ni Kristo paagi sa pagdusay, pagkagadan, pagsakit niya sa krus, silingban sa iyang pagkabuhay liwan. That is what we celebrate in the Eucharist, the gift of new life. You know? Siriman ang padi, persona kang pagrokyaw, called to preach the good news. The Spirit of the Lord is upon me. I've come to proclaim the good news of salvation. Light for the blind, strength for the weak, love for the heartless, hope for those in despair. You know, they pwedeng kita magsilensyo. Our heart should be burning. Our heart should be longing to go to the rooftops and proclaim the goodness of the Lord. Pag mayo na kitang interes si pagrokyaw ang Ebanghelyo, inisa rong red flag. We need to re-examine
our priesthood. There should always be that enthusiasm. Ipagrokyaw na itong marhay na bareta. Dahil lang in the actual moment of preaching, but even in our personal ongoing formation, our studies, our readings, our personal reflection, ang gabos na ini nagko-contribute para magkaigwa kang poder, magkaigwa kang katotohanan, magkaigwa kang buhay ang sa tong inihaharubay sa banwaan kang Diyos. Ikatulo, siyempre, aram din doon kabos, persons of ministry of service. This afternoon, malaog na kita sa Holy Triduum na duman itataw ni Kristo, igigibuhon niya ang sakramento kapag kapadi, siring man itutukdo sa sato, ang satong pagiging vermenting Kristiyano, disipulo, paagi sa paglingkod, paagi sa pagkamot na ito sa saro-saro. Loving service constitute us as the community of Jesus. And the priest is called to be avant-gardes of this loving service. Again, like preaching, we have to re-examine ourselves, instill that enthusiasm, that alacrity, that joy, that longing to be of service to the people. Once we begin simply looking at ourselves and we want the community of the church to revolve on our personal praise, it's a red flag. There's something wrong. Because we are not meant to invite people to look at us. We're meant to invite people and together with them to look at Jesus. And every time we serve, especially the poor, the sick, the lonely, we see Jesus. And that is what priesthood is all about. Constantly, always seeing Jesus in our community, especially the poor. Ngunyang aldaw, sarong aldaw kang pasasalamat, pamibi, pagkabarunyo, pagkasararo, aldaw ng pag-omaw sa kagurang ng Diyos. Sino bang aldaw nagiraray mga padi, mga laiko, mga kamadrihan, pakapadian, mga brothers, buksan niya itong sa itong puso. Ako niya ito ang kagurang ng Diyos. Sirin man, magpanugak kita na habang buhay, mientras na kita nagbabaklay sa dagang ini, mamumuhay kita sosog sa dakulang pagkahera, pagkamuot kang sa tung kagorang ng Diyos. Amen. Masilensyo kita mga tugang. An mga kapadean, mabago sa atubangan kan arsobispo, kan panuga na ipinahayag kan sindamag-ako kan banal na orden sa simbahan. An parting ini igwa nin tulong kabtang. Enot, an mga padi minabago kan sa indang mga panuga sa atubangan kan arsobispo. Ikaduwa, hahagadon kan arsobispo sa mga tao na sa indang ipamibi an sa indang mga padi na maging maimbod sa indang ministeryo. An ikatulo, hahagadon man kan arsobispo sa iyang mga padi asin sa mga tao na siya man sa indang danay na ipamibi, tanganing mautob niya an sa iyang mga katungdan bilang pastor kan mga tao na yaon sa irarom kan sa iyang pangataman. An mga mamamayo sa pagsimbag, iyo ang mga vikaryo foranyo, asin vikaryo general.
matindog po ang mga padi. Orog na namomotan kong mga aki, sa debersaryo kang aldaw na ito, kang si Kristong kagurangnan, naghiras kang sayang pagkapadi sa sayang mga apostoles asin sa to, buot din do, na sa atubang kan sa indong obispo asin kang banal na banwaan kang Dios, magbago kan mga panuga na ginibo nindo kay do, buot ko. Mas makusog ang simbag kampari. Ang gabos na ito, buot ko. Buot din dong maging orog na makasaro asin makabaing sa kagurang ng Yesus, nagsasayuma sa saindo mansanang sa diri, asin nagpapapusog sa mga panugakan mga banal na katugdan sa saiyang simbahan, na sa pagsadol kan pagkamot ni Kristo, magmanindong inako sa aldaw kang saindong ordinasyon sa pagkapadi, buot ko. Buot din dong maging mga maimbod na namamahalakan mga misteryo kang Diyos sa banal na Eukaristiya, asin iba pang mga gawe sa liturgiya, asin maimbod na magutob kan banal na katugdan ning pagtukdo sa pagsunod kay Kristo, an pamayo asin pastor na dai magmamawot ning yaman kundi nadadara ang kahigosan sana para sa mga kalag, buot ko. Ngunyan ipapahayag kan sa tuyang ginagalangan na arsobispo na kitagabos ang banwaan ni Dios, magpamibi para sa padagos na pag-antabay kan Espiritu Santo sa mga padi sa saindang pag-utob kan mga ministeryo. Matindog po ang gabos. Kamuman, orog na namumutan kong mga aki, magpamibi kamo para sa saindong kapadian na ang kagurangnan labilaming magwara sa inda kang sayang mga karahayan, tanganing bilang mga maimbod na ministro ni Kristo, ang pinakahlangkaw na padi, sinda, makadara sa indo sa iya, na burabod din kaligtasan. Kristo, danguga kami. Kristo, himatea kami. Magpabibi man kamo para sako, tanganing ako maging maimbod na apostolikong katungdan na ipinaniwala sa mapakumbaba kong pagkatawo. Asin tanganing ang ladawan ni Kristong padi, marahay na pastor, para tukdo asin surugoon kan gabos, maging malinaw asin orog na totoo sa kaibahan nindo arawal daw. Kristo, danguga kami. Kristo, himatea kami. An kagurangnan, magbantay sa mo gabos sa sayang pagkamuot, asin magdara sa mo gabos, mga pastores asin karnero sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mag-uro pa kita bilang maugmang pag-ako sa mga padi na nagpahayag iraray kan sa indang mga panuga sa tubangan kan arsobispo. Matukaw po ang gabos. Ngunyan, malaog na kita sa liturhiya nin Eukaristiya. Idudulot sa arsobispo an oleum infirmorum, oleum catechumenado, asin an chrisma, nagagamiton sa nagkapirang mga sakramento. Ani ba pang mga dulot, ang tinapay asin ang arak, idudulot man sa tubangan kan arsobispo. An oleum infirmorum. An oleo infirmorum ginagamit para sa may helang. Idudulot sa arsobispo an oleo, kaiba ang nagkapirang tugang niya itong may helang asin kamatean. Sa paagi kay ning Santo Olyo, nakakamate ang may helang nin kaginhawahan sa hawak asin kalag.
Siring man tinatawan sindanin kusog, tanganing atubangon ang kasakitan, asin magkamitin kapatawaran sa kasalan. Ulium in permorum. Sa tuya na pong masasaksihan ang pagbindisyon kan olyo para sa nagihelang, matindog po ang gabos. Diyos na makakamhan amang langit nun, pinapaumayon mo ang mga nagihelang huli kay Heso Kristo na sa imong aki, Kami may pagtubod sa imo, hinanyugaan sa imong pamibi, asin padarahan ng Espiritu Santo sa mong katabang asin katuod sa olyo na uya digdi inandam para sa mga kaipuhan ning tao. Ang sa imong bendisyon mapasagabos nalalahidan kay ning olyo nganing makaligtas sinda sa anuman na sakit asin helang maumayon giraray sa hawak isip asin kalag. Ama, bendisyon ining olyo na sa mong gagamiton sa ngaran ni Yesu Kristong kagurang naniya mo. Amen. Matukaw po ang gabos. An olium catechumenorum. An olium catechumenorum pinapalawig an epekto kan eksorsismo sa bunyag. Ini nagpapakusog sa mga catechumenado na talikdan ang demonyo asin karatan bago sinda magdulok sa burabod nin buhay kun sa insinda mamumundag liwat kay Kristo. Olium catechumenorum. Sa tuya na po na masasaksihan ang pagbindisyon kan olyo para sa mga bunyagan na adulto, matindog po ang gabos. Lord God, protector of all who believe in you, bless this oil and give wisdom and strength to all who are anointed with it in preparation for the baptism. Bring them to a deeper understanding of the gospel. Help them to accept the challenge of Christian living and lead them in the joy of new birth in the family of your church. Through Christ our Lord. Amen. Matukaw po ang gabos. An olyum krisma. An krisma ginagamit sa pagbunyag, pagkumpil, pagorden, siring man sa pagkonsagrakan altar asin simbahan. Idudulot sa arsobispo an krisma, kaiba an mga tugang yato na maako kan bunyag, kumpil, asin pagorden. Olium Krisma. Ngunyan po, masasaksihan niya to ang pagkonsagrakan Krisma. Matindog po ang gabos. Mabibig kita ng olyong ini, bendisyonan ning Diyos na sa tong amang makakamhan. Nganing ang gabos na nilanahidan kay ni, magbago kang sendang buhay, asin magkamit kan kaligtasan na daing kasagkoran.
O Diyos na sumuyang kaglalang, burabod ding gabos na kabanalan, ako wa ang maugmang pasalamat asin pag-omaw na idinodolot mi sa imo sa ngaran ning sa imong simbahan. Sa kapinunan sa bagsik kang semong kabutan, nagtubo sa daga ang mga kahoy na nagbubunga. Gikan sa kahoy na olyo, itinaumo sa mo ang lana para sa Santo Krisma. Inawit ni Propeta David ang buhay asin kaugmahan na dolot kan lana sa sakramento ning sa imong pagkamuot. Pagkatapos kang dakulang baha, nagbalik kinowe an salampati, daraan sa nga kang olibo, ibinareta an balaog ning sa imong katuninungan, tanda ning inining oro kadakulang balaog na maabot. Ngunian, sa mga tubig kang bunyag, inuhugasan mo ang mga kasalan ning katawohan, asin huli sa paglahid kang lana, kami sa imong pinapaugma, sa bagsik kang sa imong kabutan, si Aaron hinugasan mo sa tubig asin lilalidan ni Moises, sa imong sorogoon asin sa iyang tugang, nganing maging padi. Tanda ini ning orog kadakulang balaog na maabot. Kanang sa imong aki si Yesu Kristo, na sa mong kagurangnan maghagad na bunyagan, si Juan duman sa Jordan, ipinadara mo sa iya ang semong espiritu sa porma ning salampati. Asin sa imong sadiring tingog, ipinagrokyaw mo na siya, iyo, ang semong aking namomotan. Digdi na utob ang sinabi ni Propeta David, na si Kristo lalahidan kang lana ning kaugmahan, orog pa sa kabos niyang namumutan. Ngunyan ang mga padi, tanda kan sa indang pakikisumaro, sa pagkapadi kan arsobispo asin sa pagbindisyon kan banal na krisma, sa indang iuunat ang sa indang mga kamot. Kaya ma, inahagad mi, nabendisyonan mo ining lana na semong linalang, panawakang kapangyarihan ning semong banal na Espiritu, uri kay Kristo na semong aki, sa sayagikan ang ngara na Krisma, linalahidan mo kan Krisma para semo ang mga padi, asin mga hade, ang mga propeta, asin mga martir. Gibuho ang krismang ini na maging tanda ning buhay asin kaligtasan para sa kabusan na mumundag giraray sa tubig ning bonyag. Halian karatan na sa indang minana kiyadan na para kasala, asin kung sinda lahidan kang krismang ini, gibuho sinda na maging templo ning sa imong kamurawayan, na nagliliwanag sa kabanalan na ang burabod ikamansana. Hulis tanda kay ning Krisma, tawan sa indang katugdan ning pagkahade, pagkapadi, asin pagkaprofeta. Kibuho na ining maging Krisma ning kaligtasan para sa gabos na namumundag giraray sa tubig ning sa Espiritu Santo. Makamtam ninda ang buhay na ding kasagkoran sa kamurawayan din sa imong kahadean. Huli kay Kristo na sa mong kagurangan. Matukaw na po ang gabos. Isusunod na po niya to ang pagdulot kan tinapay asin arak, asin ang pagandam kan mga atang.
Tindog po ang gabos. Magpamibig ka mo, mga tugang, tanganing ang sako, asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibig kami na ang kapangyarihan kay ning sakripisyo maugay na magpara kang samong daan sa pagkabuhay asin magpatalubos sa mo kang bagong buhay asin biyayaning kaligtasan huli kay Kristo sa mong kagurangan. Amen. Ang kagurangan mapasa indo asin sa imong Espiritu itasan mga puso initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakaliligtas, na danay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamham at asin daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ta sa paglahid kang Espiritu Santo, ginibo mo ang bugtong mong aki, puon na padi, kan bago asin danay natipan, asin sa dai masabing plano, pinagmarhay mong buoton na ang sa iyang iyo-iyong pagkapadi magdanay sa simbahan. Tadai sana niya pinayaman ang panhading pagkapadi, ang banwaan binakul, binalukat kundi huliman sa pagkamot ning magturugang nagpili siya ning mga lalaki na magkahirasa sa iyang mga banal na misteryo sa pagduon kang mga kamot. Sa ngaran niya, sindang nagaandam kang bangkete Paskwal para sa mga aki mo. Magbago kan mga sakripisyo ning pagtubos sa katawohan asin magdara kan sa imong banal na banwaan sa pagkamuot. Mapabasog sa inda sa tataramon, magpabago sa inda ang mga sakramento.
Nagdudusay kang buhay para sa imo asin sa kaligtasan kang sa indang mga katuod. Nagihingwa sindang makabaing sa ladawan ni Kristo man sana, asin dane na magsaksi sa imo sa pagtubod asin pagkamuot. Kaya kami man kagurangnan, kaibakan gabos ng Angeles asin santos, nagpapahayag ning pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Banal, banal ang kagurangnan. Langit at sindaga, panukan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitasan, sa makusog tabi, palada ng minadigding. Maluhod po. Kagurangnan, ikanagad ang banal, asin ang gabos linalang, inaataman mo, maninigong nagoomaw sa imo. Hulita sa imong aki, sa mong kagurangnang Heso Kristo, sa bagsik asin kusog kang Espiritu Santo. Binibuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin da ika nagoontok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing puon pagsirang sagkod pagsulnop kang saldang, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan, kami nakikimaherak na nagaarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo, tanganing mabendisyonan, papagkanigoon na pabanalon kan iyo man sanang Espiritu, tanganing maging hawak asindugo kang semong aki sa mong kagurang ng Heso Kristo. Sa saiyang pagtubuot, sineselebrar mi ining mga misteryo. Kanbanggi na siya pinasaluwiban, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, nagbendisyon, binaak asin itinao sa siya mga disipulos na ang sabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siriman pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siya mga disipulos nang sabi, mag-ako ka magabos asin mag-inom ka ini, tayini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibohon indo sa pagromdong sako. Misteryo kan pagtubod. Sa
kapurangan. Ipinapamareka niya mo sa kuhod na ikamagato. Kaya kagurangan, kami na nagroromdom kang nakaliligtas na pasyon kang semong aki, asin kang makangangalas na pagkaboy liwat, patin pagsakat sa langit, siring man kami nagkahalat, kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na inagdodolot sa imo kayneng buhay asin banal na sakripisyo. Lilingya na mimibig kami, ang dolot kang simong simbahan, asin sa pagbidbid mo kang hostya na sa pagsakripisyo ka iyan, minawot mong maulian buot, itugot mo na kaming binabago kang hawak asin dugo kang simong aki, panokan sa iyong Espiritu Santo, mabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ni Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo. Tanganing kay bakan sa imong mga pinili, makamtanmian pamada, inot kay bakan urog kapalad na Birhen Maria, ina kan Dios, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay bakan sa imong mga santos apostoles, asin mamuraway na martires, kay ba ni San Pedro Bautista, patin gabos na mga santos sa danay nindang pagsurog sa tubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya kang samong pakipagulian na mimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninongan asin kaligtasan sa bilog na kinaaban. Ang samong simbahan na nagbabaklay sa daga, mapagkanig ko ang magsarig sa pagtubod asin pagkamot, kay bakan sa imong surugoon si Francisco, sa mong papa, kasin kan sa mong obispo si Rolando, kay bakan gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kaining familia na binot mong makiatubang sa imo. Maugayo na ma kahiraking pagsararwa kami, ang gabos mong aki, sain man sinda nakawarat. Ang mga tugang niya mong gadan, asin ang gabos na nagpapagayagaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akoon sa imong kahadean. Naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman, kan sa imong kamurawayan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan sa paagi niya, iwinawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya sin kay baniya sin sa saiyan. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo. Ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakaliligtas na tugon,
asin pinatuod kan Dios na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya, sa mo kakan unsa ruwalda itao mo sa muyang unyan asin matawadon mo kami sa samo mga kasala. Patawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Agawa kami sa kabos na maraot na may biibig kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kami natabangan kang sa imong pagkaherak. Maging danay na talingka sa kasalan. Asin mandigtas sa kabos na kapurisawan. Mantang kami nagkahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kang samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulitas sa imo ang kadean asin ang kapangyarihan siling ma Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa simo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare pagilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang simong simbahan, asin papagkanigawa na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa saimong kabutan, ika na nabubuhay ang sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasain do. Asin sa saimong Espiritu, magpatinarauhan ka mo kan tanda ning katuninungan. Peace to all of you. Oh,
Uyan kordero kang Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurang nan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalaga mauumayan. Life-giving, you are my life.
tagal bago kita minahal. Kandang sinauna at sariwa, tapat ka nanahan sa aking kalooban. Ngunit hinahanap pa rin kahit saan. Kay tagal bago kita minahal, ganda sa likhamong tanan. Di ko akalain, di ko pala'y nilisan ako. Matindog po ang gabos. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, nangangayo-ngayo kaming namimibis sa imo na ang mga binagumukan sa imong mga sakramento magkanigong maging mahamot sa limyo ni Kristo. Siya na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ngunyan masasaksihan po niyato ang pagprosesyon kan mga santo olyo hale sa santuario pasiring sa sakristiya. Ining mga olyo, iyo ang mga gagamiton sa pag-ako kan mga sakramento sa mga parokya. Matukaw po ang gabos. Isusunod na po ang pagpamibid sa mga padi na nagseselebrar kan sa indang anibersaryo bilang mga padi na nag-ako kan grasya kan sakramento nin banal na orden. Maugman niya itong pasalamatan ng mahal na Diyos, ninhuli kan mga jubilarians
na naging dayupot sa grasya kan sakramento na sa indang inako. Ang pag-apod sa mga jubilarians, gigibuhon ni Reverendo Padre Darius Romualdo, ang Chancellor kan Archdiocese. Bago po ang pagbasa kan mga jubilarians asin kan assignment, but kumo nang basahon ang Testament of Merit, a special award, Archdiocese of Caceres, Pilgrim City of Naga, on her 90th birthday, this Testament of Merit is hereby given to Mrs. Esther Elopre for having dedicatedly and generously served the Archdiocese as Notary of the Caceres Ecclesiastical Tribunal for 25 years from 1998 to the present. Given on the occasion of the Chrism Mass and the memorial of the institution of the Eucharist, the 6th day of April in the year of our Lord 2023, at the Naga Metropolitan Cathedral, Pilgrim City of Naga, Philippines. Signed, Reverend Father Albert Aurelio, Judicial Vicar, Reverend Father Darius Romualdo, Chancellor, and the Most Reverend Rolando J. Tria, Tirona, OCDDD, Archbishop of Caceres. Liwat, palakpakan po niya ito si Ma'am Esther. The Most Reverend Rolando J. Tria, Tirona, OCDDD, by the grace of God and favor of the Apostolic See, Archbishop of Caceres, hereby awards this merit of testament to the following jubilarians on their anniversary of priestly ordination in grateful recognition of the services rendered to the Catholic Church in the Archdiocese of Caceres through the exercise of the office of the Sacred Priesthood in accordance with the Archdiocesan norms given on this memorial of the institution of the Priesthood of our Lord Jesus Christ this Holy Thursday, April 6, 2023 at the Metropolitan Cathedral, Pilgrim City of Naga, Philippines. Signed, Rolando J. Tria, Tirona, OCDDD, Archbishop of Caceres. The following jubilarians, 5 years in the ministry, Father Jed Anthony Peña. 5 years. Father Jonans Vivar. 10 years in the priestly ministry, Father Ace Baracena. 5 years. Father Sharnsky Kama. 5 years. Father James Raymond Cortez, representative. Father Armand Christian Ortinero. Father Ramel Pahinago, who is on mission. Any representative from the family? Father Edward Plitado. Father Emmanuel Quiroz. Father Ronald Tood.
Father Fermin Valiente, who is on mission. Any representative from me? Fifteen years in the priesthood, Father Nunilon Arnold Bangkaso Jr. Father Neil Bengosta. Father Ricardo Bismonte. Father Arnold Bulima. Father Franklin Navera. Father Jonello Penino. And Father Denver Tino. Twenty years as priest, Father Felix Abano Jr., representative, si Tugang. Father Philip Francis Bersabe. Father Felipe Culvera III. Father Eugene Lubigan. Father Joseph Ulin. Father Roden Regalario, Coast Guard. Any representative? Father Darius Romualdo. And Father Santiago Toriano, yaon sa America. Any representative? The Silver Jubilarians for this year are Father Rex Luis Hidalgo. And Father Glenn Ruiz. In the priesthood, Father Noel Emmanuel Alforte. Father Romeo Dunacao. Father Felix Martin Penetrante. Father Nonito Jesus Barra, nasa America, any representative? And Father Vicente Luis Llagas, also in America.
anak. 35 years, Father Rico Eclar. May reklamo si Father Rellora. Years in the priesthood, Reverend Monsignor Noe P. Bagiola. Father Jose Pepe Pimentel. And Father Rogelio Aproñano Largosa, represented by Father Baydi Pamangkin, Mrs. Lilet. Ngunya na taon mampalan, 49 years in the priesthood, ang satuyang namumutan na Archbishop of Caceres. And we have also one golden jubilarian this year, Reverend Father Danilo Imperial. And still, the champion, undefeatable, Father Pons Grajeda, 66 years in the priesthood. Ngunyan, sa tuya na pong isusunod ang pagdulot na sinanpagbasa kan mga appointment letters. Ang pagbasa kan appointment letters, gigibuhon ni Reverendo Padre Darius Romualdo ang Chancellor kan Archdiocese. Inotanta na si mga ma-retire. Dear Monsignor Cahot, attentive to the norms established by the Archdiocese, the mandatory retirement for the parochial ministry is 65 years old. As you reach this stage in your priestly life, the Archdiocese wishes to express gratitude and appreciation for your ministerial service to the local Church of Caceres.
Kindly inform me of your plans for retirement so that we can properly provide you with support and benefits according to the approved health program for priests in the Archdiocese. With cordial regards and best wishes, I am sincerely yours, Most Reverend Rolando J. Tria, Tirona, OCD, DD. Mons, salamat po sa imong paglingkod. Sunod, Father Joscoro Ibanita. Next, Father Rogelio Aproniano Largosa, nasa abroad. Father Leonardo Penolio. Father Godofredo Rueda Jr. Appointment, Parochial Vicar. By virtue of the faculty vested in me by Canon 545, I, by the grace of God and favor of the Apostolic See, Archbishop of Caceres, hereby appoint Reverend Father Franklin S.A. Navera, Parochial Vicar, St. Anne Parish, Magarao, Camarinesur. His obligations and rights are defined by the sacred canons on parishes, parish priests, by the archdiocesan statutes, and by the directives of the parish priests of the aforesaid parish. This appointment shall take effect on July 3, 2023, and shall be valid until my revocation or my successor's revocation, given at the Chancery, Pilgrim City of Naga, Republic of the Philippines, the 6th day of April, 2023, in the year of our Lord. Signed, Most Reverend Rolando J. Tria, Tirona, OCDDD, Archbishop of Caceres. By mandate of His Grace, the Archbishop of Caceres, Father Darius Romualdo, Chancellor. Father Larry Nagales, Parochial Vicar, Holy Cross Parish, Nabua. Father Roy Arvin Ranya, Parochial Vicar, St. John the Evangelist Parish, Metropolitan Cathedral. Father John Robert Banyal, Parochial Vicar, Our Lady of La Porteria Parish, Calabanga. Father Jen Loy Sarmiento, Parochial Vicar, St. Raphael the Archangel Parish, Pili. Appointment, Mission Abroad. By virtue of the faculty vested in me by Canon 545, I, by the grace of God and the favor of the Apostolic See, Archbishop of Caceres, hereby send you, Reverend Father Antonio Rex Palaya, to the Diocese of Green Bay, Wisconsin, USA, as missionary priest for a period of 5 years. You shall return to the Archdiocese of Caceres after 5 years. This appointment shall take effect on July 3, 2023. Given at the Chancery, Pilgrim City of Naga, the 6th day of April, 2023, in the year of our Lord, signed Most Reverend Rolando J. Tria, Tirona, OCDD, the Archbishop of Caceres, by mandate of His Grace, Father Darius Romualdo, Chancellor. Father J. Jacinto, Diocese of Greensburg, Pennsylvania, USA. Father Jonello Penino, Diocese of Saskatoon, Saskatchewan, Canada. Father Arnold Bulima, Diocese of Saskatoon, Saskatchewan, Canada. Father Denver Tino, Archdiocese of Kinwatinlipa, Manitoba, Canada. Father Edmundo Caballero Jr., Archdiocese of Kinwatinlipa, Manitoba, Canada. Father Rex Ramos, Diocese of Christchurch, New Zealand. Father Gilbert Briguera, Diocese of Christchurch, New Zealand. Parish Priest Appointment. By virtue of the faculty vested in me by Canon 523, I, by the grace of God and favor of the Apostolic See, Archbishop of Caceres, hereby appoint Reverend Father Leopoldo Sara, Parish Priest,
of Our Lady of the Most Holy Rosary Parish, Bumbon Camarinesor, whom I judge to be outstanding in sound doctrines and uprightness of character, endowed with zeal for souls in other virtues, I commit to him the full care of the souls in that parish with all the faculties, duties, rights, and privileges according to the code of canon law and the Archdiocesan statutes in approved consuetudo. This appointment shall take effect on July 3, 2023 and shall be valid until my revocation or my successor's revocation. Given at the Chancery, Pilgrim City of Naga, the 6th day of April 2023 in the year of our Lord, signed Most Reverend Rolando J. Tria, Tirona, Archbishop of Caceres, by mandate of His Grace, Archbishop of Caceres, Father Darius Romualdo. Father Noel Emmanuel Alforte, Pastor, St. Pascal Bailon Parish, Tinambak. Father Marcel Emmanuel Rial, Pastor, Immaculate Conception, Concepcion Pequeña, Naga City. Father Domingo Florida, Pastor, Cathedral of St. John the Evangelist Parish, Naga City. Father Danilo Vargas, Pastor, St. Philip and James Parish, Lagunoy. Father Chomar Dihita, Pastor, St. John the Baptist Parish, Goa. Father Javier Fria, Pastor, Our Lady of Perpetual Health Parish, Balatan. Father Albert Balderas, Pastor, St. John of the Cross Parish, Agdangan, Baaw. Father Michael Nacario, Pastor, Our Lady of Guadalupe Parish, Malawag, Nabua. Father Victor Atanasio, Pastor, Our Lady of Sorrows Parish, Abo Tigawon. Father Henry Lozano, Pastor, St. Paul the Apostle Parish, Sagrada Buhi. Father Ricardo Bismonte, Pastor, Our Lady of Solitude Parish, Tambu Buhi. Father Emil Yagas, Pastor St. Clair of Assisi Parish, Tigawon. Father Herbert Machado, Pastor St. Joseph Father Herbert Machado, Pastor Our Lady of Lourdes Parish, Tandaay, Nabua. Father Marciano Nabo Jr., Pastor, St. Joseph Parish, Cagliliog, Tinambak. Father Kensus Azur, Pastor, St. Vincent Ferrer Parish, Umbaw Pulpog, Bula. Father Arman Christian Ortinero, Pastor, St. Francis Xavier Parish, Halawi Gugon, Goa. Okay, ini mga bago. Father Alfeo Catura, Pastor, St. Peter the Apostle Parish, Bagakay, Tinambak. Father Anthony Sargento. Ay, garo mayo pa maning assignment. Pastor St. Vincent Ferrer Parish, Sibagwan, Sangay. Father Frankie Iligoyo, Pastor Santa Maria Josefa of the Heart of Jesus Parish, Payak Bato. Father Jomar Josaphat, Pastor Santo Niño de Cebu Parish, Sierra Nevada, Tinambak. Father Emil Balis, ano ni, takaayon dig. Father Emil Valesa, Pastor, Christ the King Parish, Palestina, Pili. Father Jonan Apostrophe Z. Bibar,
Pastor Saint Peregrine Pare Santo Domingo Calabanga. Sunod, appointment kan office. Appointment, Reverend Monsignor Noe Bachola, Rector, Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia, Naga City. Reverend Father Eric Bubis, Rector, Holy Rosary Preparatory Seminary, San Jose, Camarines Sur. Father John Oliva, Formator, Holy Rosary Major Seminary, Concepcion Pequeña, Naga City. Reverend Father Ryan Fennis, Campus Minister, Naga College Foundation, Bicol State College of Applied Sciences and Technology, and Camarines Sur National High School. Father John Oliva, Judicial Vicar of the Ecclesiastical Tribunal, with ordinary power to judge. Father Jason Gaete, Director, Commission on Prison Welfare. Father Erwin Blasa, Director, Commission on Biblical Apostolate. Father Manuel Sagada, Director, Kabaklay, Commission for Families of Migrants in Caceres. And Father Ricardo Bismonte, Director, Ministry for Indigenous People. Last, Father Jerome Pilayo, Archdiocese Vocation Director. As in, ang pinakahalat kang gabos, ang mabasa ang satuyang arsobispo. Before I read this appointment, although our Chancellor has already expressed in the name of the Archdiocese the expression of gratitude, I likewise personally and with all of you express our gratitude for the 15 years of service as Vicar General Monsignor Rodel Cahut, who is now retired. Giraray urapakan nato si Monsignor, 15 years of service. Appointment, desiring to fulfill in the highest degree our duties concerning the faithful committed to our care and being unable to perform all those varied duties, we have decided after consultation and prayerful reflection to appoint you as an assistant to take part in the pastoral vigilance and solicitude. Therefore, in accordance with the norms of Canon 475, you are hereby appointed Vicar General Reverend Father Joseph Wilfred V. Almoneda.
Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. My dear brothers and sisters, mga tugang, so ipamibig niya to, ang gabos niya to, mga padi, especially ang mga may nakaigwa kang bagong mga assignments. An kagurangnan mapasaindo asin sa saimong espiritu. Iduko ang mga payo para sa pagbindisyon. Adios amaning mga pagkaherak sa pasyon kang bugtong niyang aki, nagtao sa indo ning arogan ning pagkamuot, magkamit kamo kang daing masabing balaog kang sa iyang bendisyon. Amen. Asin bendisyonan man lugod kamo kang Diyos na makakamhan. Anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva San Jose! Viva! Viva St. John Vianney! Viva! Los Babalos, God bless all of you. Stay there in our seats in the picture. Magdigdig po kita sa inutan for the picture taking.